Abo nor khe nongkhor phaikha bo. Ei! Thwi tongmani bisna o. Amse chibuk se biyang ni jani kwlai ri phaio ani yakungo thanda khe nangwi ri phaikha takle sofa tola thangkha. Bwkha kwlwi sukha. Tamo khe rwkhlainai se ang nogo bo saichung se tabuk. Ang nogo se habrak liya, ang phataro se aswk tong su nukha o. Iko o sofa tola o hap thangkha. Nongkhor yakhuna kirimani. Kwrwi borok torch, nini a mobile bai chagla. Mobile chagwi borok bo nang phano. Torch se. Oi! Nadi. O, super. Single, single kerja. Single double. Yang, yang ni. Iya. Ya, aman ya, aku kuat pun apa? Bike aron tong tong sok bo. Amo twi hegeri amo. Non nahar tongo. Sogrem da. Yang phaiano chuki tola hapkalai ses. Ma, nwng nai tongo de, ang naitukgano, ang chuki tola da lai nai di. Oro ri ri na sigoi. Ready. To. Oh, ya. Ai be thai ko pokor de pokor. Pokor ya de. Pokor de pokor. Pokor de. Ya ka hade ne ne ya hade ba. Pokor na hade ni de ni ko. Pokor. Bwthar ya oi rwkhlai pan rohor de. Chuki tola thangana. Abo nor tobe. Nasi tola tola wa. Abo chuki. Ei! Cha, te masa borok na hade. Gulti. Te kiri khna le. Toke bikhimo. Toke khiu ko. Jalan sa toke bai o. Muthi ya tono mas kang tere no. Rang to ti tere khai borno. To ro de kai. Romo. Rom ya pesan ta ha. Ni kire bo. Du tere tere no. O abo nor de. O bo to sok nor nor de. Ma aro budang to khajani. Ma. Tini bo saka tong no rok, tong tiro. Ni ya, o kono rok samya to, samya ta, no la bara na. Phenyl rwi hui rwkha. O black phenyl chibuk bahai mwnamjakmani abo. Chibuk rok mwnamjak abono. Hwnkhe abo rwkha ta. Ma, lumna naithang ang kirimani chibuk hwnkhe ang aswk khe kirijago. Hwnkhe tabuk hwnkhe tabuk phano ang ta haino saka saka naisawi ma tongo, ang obo naisawi mang tong sinai ang kirimani tei pailiya obo. Abo buino se khwnamani do, nukarogo horo thuphuru chibuk bwsakgo, bwsak twi malwi thanda khe thango rok hwnwi. O ma, ani yakungo se phai kwlai rw phai sio. Kirisuka bo o janla twi phaikha sure. Ayang nuka twi khe yongla rok riphrigwi phaikha na. Hwnkhe o janla to khulokjak ble. Yang twi ongkhorwi bo kwlai rw phaikha ta bo kwlaina sara bini kunu wngkha lama kwrwi bwle o chuki o kwlaina sara bini kunu lama kwrwi. Hinkhe o chuki o khe sabo rohorjak hinkhe ang. Hinkhe ani yakungo kwlai rw phaikha ta. Bo kirijakha ta, kirijagwi no sofa tola soikha ang wai usta se rwi ma rohor sio. Tamo wngkha mo duri hai hinwi nai. Atomsa mwktwi ai thang bui thang bwle. Hinkhe sofa o thangmani sofa ni tei lor liya. Hinkhe ang nongkhorwi nai tongkha, a nuka o mang tongsuka. Hinkhe bo phaikha, bo khe yong no tunna thangmani Borkathalo. Hinkhe kisa lerkha ta, hinkhe phainai bini yar no nungwi nai borok bini yar bwtharkha ta. Bobo kirijago, amtwi rok bwtharya bwla bo waisa phano. Hinkhe kirijago bwtharjakya, hinkhe bini yar no bwtharkha. Ma kiri suka, tabukha o janla no ang tei khulok liya. Tobo sukjakna katikha ma, kunu mungsa swk wngwi nai sugwi rok rwjakha, ang paikha mo thwikha mo, ang je thwikha mo hin tongmani. Kisuka kisa khel khai tonbai di norok bo, omtwi gana gini mane tabuk chibuk rok eko masing wngwi phaimani bagwi chibuk rok tabuk tamo hinai, amtwi beser teser kuna kuni rok amtwi hai rok naitugo, hwnkhe nok rogo habu amtwi hai ta. Hwnkhe o chibuk, maybe wngkha cha drop wngna, monok drop wngna, yongla rok monok pai drop rok wngna, bambang aswk kutul ya. Khlaina hinwi khlaimaya ang tini vlog, hai phano ang ani incident no ang norokno share khaikha je ani tini tamo wngkha. Sida sailab kwrwikha. Gai tabuk khai nok rok pura clean khai sibaikha. O alna tongkhu, alna no ang kiri tongkha, alna ni ri rok norwi nai jarina hin tongmani. Nogo manwi rok aswk tonna se muchungya, amtwi beser beser tonna se muchungya. Beser beser habo. Hwnkhe ama songya than nango, aro bongro mai chadi hwno, tini tamo songwi chalaina phu. Hwnkhe bo bazaro thango, phaikha tongo, ang tini diboro mai mui chanani. Muitu kwrwi kha, bisi bo chajak liya, mai bo chajak liya, kiri bo mai mui ma chaliya tini diboro. Horo se bono mai kwbangma khe tight khe chari sinai. Kiri bo kwrwi aphuru do, hwnkhe bo tongkha khe bo nugwi swngkha mo bwle, hwnkhe bo kwrwi berai tongwi o. Hwnkhe ba kwlai rw phaikha ta ani yakungo no. Thanda khe telkar khe ma. Hwnkhe o vlog no ang oro pai sinai. Norok bo kisa khel khai tongbai di. Amtwi tabukni jora rogo amtwi gana gini bolong rok tongkha hwnkhe ta nogo clean khai tongbai di. Ang bo clean ma khai sinai, jabra bithi rok pairwnani rohorkha. Hwnkhe norok bo please khel khai tongbai di. Tei chwrai rok tongkha hwnkhe to teibo khel khai tongna nango. He da. Hwnkhe tini ang amtwi hengjakmani norok amtwi hai tangjak ba thung. Hwnkhe please jotono kisa khel khai tongbai di.